Hage phaidi tini jeng haino haite kaisa Kothoma no khnawi nelainai. O Kothoma wngkha khoroksa bukhukni hamjakmani Kothoma eba love story. Hage norok bini o Kothoma no puilani simi paithak jora no kaham khlai khnawi tongdi. Hage dai kolok sayawi no phaidi jeng bini Kothoma no khnawi nelainai. O bukhukni hamjakmani Kothoma wngkha omohai. November 8, 2020 salni simi no o bukhuk bai ajalani hamjakma jengo. Abo wngkha omohai. O bukhuk puila o jalano nokphurni simi no bo hamjagui thangka. Haiphano bo bwri borok wngma bai bahaike o jalano hamjago hini sanai bo saui manya. Phiya bini bwkhao simi hamjakma chobui ma tongo. Te o jalabo o bukhuk no puila nokphurni simi no hamjagui tongo. Phiya o kok no o bukhuk saui manya. Salsa o bukhuk bini metric exam paye admission khlaijaknani bagwi sabrumo thangka. Afruo bo bini a hamjakma jalabai lamao malaikha. Haiphano o jala o bukhuk no mungsa Kokborok singya. Phiya o jalani logini bini baya o bukhuk no singo boro thangnaisa hinai. Hake o bukhuk saka sabrumo admission khlaijaknani bagwi thangnai hinai. A salni sariko hingke o jala o bukhuk no SMS khlaikha. Phiya o bukhukni mobile kwrui bo bini buphani mobile no tuyo. Aboni bagwi o bukhuk a jala sariko SMS khlaimani no saui manliya. Ulo horni 7 PM o bukhuk SMS manui reply khlaikha. Abo haike borok SMS text rok bo khlailaikha. Haike no borok text khlailaite horni 11 PM jora laikha. Afruo o jala o bukhuk no singo nini WhatsApp da tong hinai. Hake o bukhuk saka ani WhatsApp le tongo Haiphano asimo balance krai hinai. Phiya afruo o jala sao ang nini WhatsApp number ni simo balance dawi rohornai hinai. Hake o bukhuk bo a number no rikha. Phiya mistake ngei o bukhuk ni buphani number o si balance dawi rijakha. Aboni bagwi borok WhatsApp haino hai thungui manlailiya. Phiya o bukhuk wansukgwi confused nangjakha. Tamni bagwi asuk ano bai recharge rok khlairwmani klaikha bo hinai. Haiphano o bukhuk mungsa singliya. Phiya o bukhuk mungsa singyawi no o jala o bukhuk no saui rikha. Angno no hamjagui tongo hinai. Hake o bukhuk bo puila nokphurni simi no hamjagui tongo hinkhe ba belai tongthokjakha. Tei bini bwkhani Kokborok no bo share khlaikha. Abo haike no borokni hamjakma wngui thangka. O bukhuk o jalani slai tebo hamjakma wngui thangka. Tei salsa kokma saya khe eba text rok ma khlaya wngkhe o bukhuk belai no dukho wngjago. Hake o bukhuk salsa bini hamjakma jalano promise khlairikha. Nung ano Kubui da hamjak, nung ano ulo kagui da thangno thangglak bwla, nung ano ulo dukhu rok phnangglak bwla hinai. Abo haike o bukhuk bini hamjakma jalano bebak no promise khlairikha. Tei bini hamjakma jalabo promise khlaikha. Angno no Kubui no hamjago tei angno no yakrui bo thangglak hinai no. Saljage o jala bini bai ni kaile pandao thango. Afro o bukhuk asuk text rok tei call rok khlailiya. Tamni hinkhe kaile pandao biji wngnai hinai bini hamjakma jalabo samani bagwi. A phungo ke o bukhuk khnaka bini hamjakma jala suak nungui kephek ngui thumani basawi manliya hinai. Hake o kokno khnama logi no o bukhuk bo call khlaiui bini hamjakma jalano kutukha. Tamo nung suak rok omo haike nungui ma tong hinai. Phiya afroni simi hinkhe bini hamjakma jala o bukhuk no agini hai text rok tei call rok kahamkhe khlailiya. Hake abo hai wngui o bukhuk teisa bini hamjakma jalano nakar sanpika tei bono kisa bujirikha. Abo haike o bukhuk bo kahamkhe no bujogui ulo borok hamlaifika. Hake borok teisa kahamkhe no text rok tei call rok khlailaifika. Aboni ulo salsa o bukhuk church ni nogo kifilei bini hamjakma jalano text khlaikha. Phiya ba o bukhuk reply manya bini SMS simi nai tongjago. Haiphano o bukhuk mungsa hamya wansukliya. Tamni hinkhe biji rok wngui tongkhana hinai wansukka. Aboni ulo haino hai o bukhuk text khlaikha. Afrubo bo mungsa reply manya. Hake o bukhuk wan najagui tebo kwbangma no SMS khlaikha. Phiya bini SMS simi nayo reply hinkhe rijagya. Ulo o bukhuk
call rok bo khlaikya phiya call khlaike bo receive khlaijagliya hage o bukhok wabo wana jakha te jobo joli jagoi phungo text khlaisinai hinui thui paikya haino hai phung aifika hage phungo bo haino hai o bukhok text rok te call rok khlaikya phiya bo bini sms reply manya te call bo receive khlaijagliya hage o bukhok hor text khlaifinai hinui wansukgwi tongfika hage haino hai hor ungfika afro 21 December 2023 o bukhok kabangmano sms rok khlaifika phiya reply manya tamo ke horni 10:45 pm o chalani sms reply shokpaikya afro o chala sao bobini butabai kutukjaka hinai je o bukhok sms khlaimani rok jotono o chalani buta mangno nukbaikya afro o butani yagosi mobile hinai te afro o chala saka nang angbai chali thangsidi tabungni simi nang anote text rok ta khlaisidi call rok ta khlaisidi hinai hakeo bukhok bo omo hai reply no nukmani logi logi no bini bukha kosto ungkha te mokolni mukti klaikha Haiphano o bukhok hamjakma no hunke Kubui manya bo kabai kabai no call rok khlaikya te sms rok khlaikya Haiphano reply manliya te o bukhok afro agini promise khlailaimani kok rok no bo moitu khlai rika bini hamjakma chalano nangba agi ano kakya te dukhu bo riya hinai sabla tabuk okok rok biang kama baikya hinai aba haike tebo o bukhok kap kabai text rok khlaikya nang tabuk tamni ahai ingkha nang tamni slaijagi thangka hinai phiya thaisa sebo reply manliya ulokhe o bukhok o chalani whatsapp profile eba dp rijak nukha o bini hamjakma chalani agini bini bwrui baikhe photo hage a photo no nugoi o bukhokni tebo dukho nangjaka te mokolni mukti bo asakheno klaikha o photo no nugoi o bukhok sungpika o nini whatsapp ni dp ni bwrui sabo hinai phiya o chala afro sawerika omono ani hamjakmani bwrui agini tabukba angbo no hamjagino tongkho hinai hake o bukhok sungka asungno nung nin agini bwrui no si hamjagi tongkhe tamni ano propose ma khlai tamni ani langmawo srapjani bagi phai hinai phiya logi logi no o bukhokni number no afro hingke chala block khlai rikha afroni simi hingke o bukhok call khlaibo call habriwi manliya te text rok khlaike hanke bo sms thangliya ngai thangka The Kokborok Disclosure YouTube channel no toinai ang Andrew Debbarma Phiya sakni bagwi hamjakma Rwma Andrew hingke neng kebo no hamjago hinai tasadi srapjani bagwi buini langmawo phaye keboni bkhano ta sbaidi eba tatal hamjakma bai keboni bkhano ta thungdi tamni hingke keboni bkhano dukho phanang mani eba kosto rwmani abo bini langmano bo deraro te kaisa kok gobang hamjakma rwnai borok no saknangya tangdi ungyakhe salja nungbono kamajagi mano afro nungtai bini gobang hamjakma mana musung phano tiki filiman glak te je borok no srapjani hamjakma ro eba no time pass ni bagwi simi no bono no hamjakha hage je phro nung okok no bujui mano afro nung hamjakma no kotor khlaiye nini langma no ta chikon ridi eba ta dera ridi tamo kheni ni bkhano si afro kotor khlainani nangnai hage norokle o Kothomani bising tei tamo srungmung mankha abo norok comment khlai sadi teo video no kaisa like redi teo Kothoma no norok nangjagui tongkha hanke norok gobang khlai no share khlai redi hage o mahaino Kothoma khna musungnai rok tei love story no khna musungnai rok je ani channel o katal ungui tongkha hanke tabung no subscribe khlainadi norok jotono kaham kwrung no tongdi hambai।